Malɛ malɛ cɛ nɛr video mɛ wee kä Nyakuur Da̱a̱ŋ Nyakuur Luak man cuɛnɛ. Ram mi ci video nya tɛr ci across ki ram mi kɛn video nya tɛr kɛnɛ across pan Nyakuur ci nɛ urum kɛ kä show nya tɛr pan. Thilɛ mi ci nɛ lat personally ku ram mi defend dhɔriɛn. But cɛ wä post too personal. Nyakuur cɛ post ɣöö, if you don't like Riek Machar, shut up, fuck up, and go with who you like. This guy fight for South Sudan before some of you bitch were not yet born or were not born yet. You all bitch don't know anything about getting South Sudan out from Arab. Wow, man cuɛni. Bɛ ji̱ luäk kɛ pattern ku clap for yourself. Ba di ji̱ jiök ɣöö ji̱n ci rɔɔdu yor ɛlɔ̱ŋ. Ci rɔ yor ɛlɔ̱ŋ. Kualɛ kui̱cni wa ci bieyni ku wä pɛɛk thi̱n ɔ. Mi cikɛ pɛɛk dɛr jɛydu kiɛ cikɛ wä wi̱i̱du. Ɛ kä dual ɣän kɛ nin ku ti nɛn kɛ ji̱ kiɛ ca ji̱ nɛn. Because raan mi tok yɛn ni duɔ̱ɔ̱r kɛ romni ci rɔɔdu cua ŋo̱o̱ci jɛ once. Thilɛ mi ci kɔn ma lat kɛ media. Second to this, kɛn kɔn mi pan kɛn kɔn naŋ too personal kɛn kɔn ji̱. You defend your people, I defend my people. Yes, can wä deeply. Ɛn I don't know ta policy kä dun mɛ ma ŋa̱r yɛn ɛ. But ci te thin bɔ. Because kɔr Riek Machar mɛ ca ji̱ destroy thin, ca ji̱ kueth thin the same word ci kulɔ gɔrɔ. Ca ji̱ finish, you done, and now you want to clean yourself kɛ nyamal ɛn nyatɛr. Because ci a bi deny. Go̱o̱r ɔ bi rɔɔdu clean kɛ nɛy, but we are not the right person or I'm not the right person ɛn bi rɔɔdu clean up kɛ jɛ. Bi lo̱c rɛy tuaak. Bi lo̱c ni rɛy tuaak. Because recently guamɛ ca kɔn kueth kɛɛl. Ca ji̱ kueth, ca ji̱ destroy, finish. Cia rɔɔdu rialikä la kɛ yɛn kamni, kɛ yɛn thɛɛni, kɛ yɛn ley ti kɔn ti la ben nyuur bikɛ cuël kunath. Lo̱k kɛ ni mɔ ci pɛn piny ba kuany. This is how treat yɛn a kɛ jɛ. Cause yɛn thok nuäärä mi la kuɛn kɛ ciɛ thok nuäärä dan ëë healthy ëë thiaŋ ëë kɛn kɔn kuëth thi̱n mi cäŋ yɛ jɔɔc tëë kɛ riet ti ci wä. Kɛn language mɛ kɛn a tuɔɔk. Ci yɛn a liŋ nhɔk yɛn ɣöö bi na ruac kɛ language dun, language nooni min ca ciɛk kɛn cɔw kɛ wut kɛ wee ca kɛ ŋic cäŋ. Yɛn pa̱nykun. Thilɛ yɛ ma tekɛ nɛyɛ, ma tekɛ nɛyɛ kɔn nɛyɛ ti te la wa hey nɛ mɛ mi wa jɛ wä lat ba na wä kuëth kui̱ wec thilɛ jɛ. Because yɛn ci yɛ rɔɔdun a luäk kui̱ yɛn mi cual a buar. Yɛn nɛy diaal ti tɔ ku nɛy ti ca man dit ca kuëth kui̱ yɛn a support. Kui̱ yɛn buar. Na bä cia na bä a cip. I̱ because i̱ kuäth yɛn na i̱ lo̱k yɛn mi tɔɔt correction mi ci bäni bia na kueth. Ciɛ jɛn bia na a cip kɛ jɛ. Nyakuur cuarɛ buɔ̱n a cuarɛ ka thiakä. Because this nonsense leader cɛ gaat kɔ tin pɛl pɛl. Cɛ luaŋdiɛn cɛ thuk, cɛ buɔ̱mdiɛn cɛ thuk, cɛ dɔɔriɛn thuk. I'm sorry. But kacɛ di̱i̱t ci kulɛ kac i̱ Riek Machar was fighting for South Sudan. This is nonsense. Ŋu cɛ ben a cip thin ko cɛ ben destroy ni nɛy tëë cɛ ka̱m raar te dee jalap. Ŋuäni ɣöö mi ci na liep te dee jalap ni the system. Dɔ̱ŋ dee tekɛ mi dee rɔɔdɛ cieny thin. Kac pi̱u cɛ ri mëë ca kac ba ben jɛ kɛ gaat Junub Sudan jani mëë te na kä jalap gɔ̱r na. Jani gɔ̱a̱r te ni ca bä la cu kä Junub. Kɔn ni tëë kɔn tëë ka̱n ni dap tit cu kulɛ mention. Tin ci wä kuɛth kɛ jɔk däŋ ɣän nyamal. Ci nɛy li̱w kɛ kɔ li̱w tɔ̱ li̱w gaat kɔ jiacni kɔ kän kɛ raar inɛn li̱w gaat kɔ ti ci nɛy kɛ no̱o̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ca a cipɔ? Riek Machar kuɛ support na idea nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Kä nɛy tëë kuɛ idea diɛn kuɛ kɛ support, some of them they are alive. Kän kɛn thuk kɛ näk yɛt Nyakuur. Shame on you. Kän kɛn thuk. to claim this. La liŋ i̱ Bo̱o̱th Dhieu. La liŋ i̱ Ga̱a̱c Tut. Kuany Cuɔl Kulaŋ wee senior. Ɛn i̱ cikɛ nɛn kɛn gaat kɔ ti buɔ̱m buɔ̱m Kuany Cuɔl a lɛyni. Ɛ kɛn ci buɔ̱mdiɛn ci thuk ɛ tämɛ cikɛ yic ci cärkiɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱r. They don't know anything because of one nonsense leader mi thilɛ mi bɛ ben a cip. Ku a cip ni lia̱a̱ ni yɛn ci lo̱ckun a jɛth. Wakɛ mi li̱w gaat gua̱a̱mɛ i̱ tëëkɛ ko̱r a i̱ ɣöö mi tɛ̈r kɛ ko̱r Riɛk Macar. Ci gal ɛ jiɛɛn lɛn kɛn lua̱ŋdiɛn lɛ ɣɔ̱n lɛn kɛn diëëli wä kɛn kɛ go̱r. Ci lɔ yuan i̱ nya kuäär kɛ tuundɛ. Cuarɛ kɛ luäk ɛ nɛy tɔ̱ because i̱ ba kuäär a ba yɛr. What kind of demon? What kind of demonic spirit? Min thuk yɛn Nuääri kɛ jɛ. Ŋän ciɛ ŋä ram mi dee raar rɔɔdɛ ben clean up kɛ jɛ. Bä ji̱ luɔth min thilɛ mi ci kɔn rom. I will respect you as a ram mi di̱i̱t, but mi wi̱i̱ run kɛ wi̱i̱ kɛ wä pa̱r wec, ba rɔɔdan ben car piny kɛɛl, or ban wä nhial kɛɛl, ban wä tek kä run ku. Because ram mi di̱i̱t mi cɛ di̱t ɛ cɛ kui̱c ɛ cɛ ben kä level gaatdä biɛ ben tui̱dɛ la gat. Di ŋä lɛ guec mi dee ji̱ lɛ dap. And I don't think bä dee tok mi ciɛ nɔmɔ because ɛn ŋa̱cɛ lany ni kä tin jäl kä ŋä. Ci ŋä gɛw. Ban wä gua̱a̱ go̱o̱r mɔ. Mi ti kä gua̱a̱du cien wëë gua̱a̱du. Puɔth ci kuɛth ni nɛy diaal. Kuɛth ni ŋa. And get it because tëëkɛ generation mi cia bi confuse kiɛ cia bi ka̱c ka̱c ni i̱ Riɛk Macar i̱ jɛ nöŋ Junub Sudan raar shame on you. South Sudan ci wun ti thuɔ̱k ci kɛ thuk. Some of them, they are not like him. Ram mi selfish mi nhɔk ni rɔɔdɛ mi thil mercy kä ɣöö li̱w nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ciötdɛ. Because nɛy tin ci di li̱w right now banɛ kɛ kam credit because we don't know their side. Ci kɔn kɛ dee cɔl kɛ nɛy ti dee ben thiac and so on. Cɛ buɔ̱m nɛni diaal thuk. Ci wi̱c na ti nyuɔ̱ɔ̱n kä community bi yɛn a bi na force. Ikɛ yɛn thɛɛni community kä ti bi thuk na dhɛ gaŋ thi̱n. There is no shame at all mi la lat kɛ ɣöö nɛmɛ ya ca wä liŋ kui̱c mi ikiɛ kɔn ci tuukɛ kɔn banɛ kueth banɛ jek thilɛ jɛ. Ca nööŋ jiäk bia ben support ni rɔɔdun yɛn i̱ ti ci rɔɔd yɛn a correct. Who are you trying to shut up? Ɛŋa try mɔni? Ɛ kueth kiɛ ŋundɛ ŋindiɛn. Because ŋän thilɛ mi cä la̱r mi di rɔɔd wä yor nɔ bi ŋɔ kueth. And I don't think inya tɛɛr bä cɛ ji̱ kueth. Mëë ku tha̱a̱ŋkun bak raar thiaŋ kueth kɛ duet tun mi di̱i̱t. Lɛ yɛn politician kɔ lɛ yɛn ka kueth. Ɛ ci yɛn rɔɔdun luth min kueth yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ji̱ thok duël mi dɔ̱ŋ lɛ yɛn ka kueth bi thukun com com. Ɛ bi thukun lim lim. Ci yɛn gua̱a̱th lɛ wi̱i̱ a guäär bɔni. I̱ because nɛy tɔ̱. Because ɛn cä kɔ lat kä ba lat. Min te gua̱a̱m dɔ̱diɛn jɛ lɛ yɛn wi̱i̱ a diël kɛ jɛ ko ŋäc yɛn ɛ pa̱nykun kärɔɔdun. Ci raan ɛ dee kɔn tok. Ɛ bɛ gat dhuaar mi dɔ̱diɛn rɛy dhuaarun bɛ kuɛth ko ŋäc yɛn ɛ ɣöö gua̱a̱n dee yɛn wä cu thi̱n kɔn nan nɛy. Jɛn dhɔl yɛn ɛ nɛy. Puɔth ɛ da̱a̱n di yiëë ku ben puɔth. Wee yɛn kɛ mi lätdiɛn ti jiäk li̱w na ciɛ lia̱a̱ li̱w kɛ lɔwä. Mi cɛ jɔɔc i̱ tëë kɛ gaat ti ci jiɛɛn wä kɛ rɔɔdiɛn go̱o̱r dee lɔ yuani nya kuäär ba cɔw dee ba näk kä ba kuäär a ba yar. Kä li̱w na i̱ tëë kɛ kɔmdun mi tɛɛr kɛ. Ciɛ ni ɣöö min pär nɛy thuk ɔ te ɣöö ci nɛy rɔɔd a bi cuɔr ɛ nɛɛni diaal bi ram mi lual wi̱i̱ a nɛɛn kɛ tiɛth ɛ jɛn. Yɔ mi cɛ tiɛth kä ji̱ biɛ ŋa̱c ɣöö this nonsense leader ci ɛ bi guɔ̱r nɔ muɔr bi thar wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱r ciëndu. Until bi Kuoth bɛ Nuer community bɛ moc kɛ kuäär. Because riɛk ɛmɛ thilɛ mi bi na.